Khŏm tơ ƀuôn sang khăp ƀing mơnit anai kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ. Ră ruai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hăng kơnuk kơna čar Kur. Anŭn yơh tơlơi ră anai ta ƀuh mơnuih čar Kur ñu iâu người Việt ở iâu Campuchia. Anŭn mơnuih Việt Nam anih kơ Yuan ƀơi anih lŏn čar Campuchia hiư̆m pă ñu ƀuh. Tơlơi pơmĭn ră anai ta ƀuh lĕ. Anai lĕ lu kơ tơlơi rŭng, kơ tơlơi mơnuih kiăng thâo krăn đa quốc tịch, đa di cư, ñu iâu bất hợp pháp. Đa lu mơnuih Yuan dŏ ƀơi anih Campuchia đa lu biă mă. Samơ̆ hmâo tơlơi rŭng anai lĕ tui dua gah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, Việt Đảng Campuchia. Đảng CPC anai lĕ tơlơi mŭt tơma, tơlơi mŭt tơma, tơlơi truh klă, tơlơi ƀu ƀơ̆ng ƀing klă yơh dua pô čar anai. Samơ̆ hiư̆m ƀơi ta ƀuh ră anai lĕ kơnuk kơna Hà Nội hmâo tơlơi truh rŭng Campuchia lĕ ƀing ñu ƀu djru ôh, ƀu găl ôh. Anŭn jing mơnuih Việt Nam ră ruai ră anai lĕ hiư̆m pă či ană ƀuôn sang ñu pô ih dŏ čar Kur anŭn, hơrbăn hơrbô. Tăm ih dŏ čar Kur hiư̆m pă ñu ƀu djru ôh. Anŭn kiăng ră anai lĕ kiăng ană ƀuôn sang ƀơi čar Kur ñu kiăng xác nhận kơ lĕ mơnuih Yuan ƀơi anih čar Kur lĕ hiư̆m pă Việt Nam ƀu yap kơ ñu mơnuih Việt Nam hă. Yua anŭn ñu kiăng dŏ ƀơi čar Kur tăm ih kiăng pơkơdơ̆ng hăng lŏn čar Việt Nam. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ tơlơi yet lĕ video ƀơi tlôn màn hình anai mơ̆n wa. Dua kơ màn hình anai ih ƀuh kơ tơlơi rup hăng tơlơi pơhiăp. Anŭn ñu hé lộ ký ức Việt Nam và Campuchia ngày xưa đến bây giờ hiện tại. Anŭn akŏ ñu čih kơ tơlơi yet lĕ anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng mơ̆n wa, ƀing ƀuôn sang. Ngoại giao cấp cao như thế đã là đủ, thì ngay hôm sau, ngày 15 tháng 8, đến lượt Hun Manet, đương kim thủ tướng, đồng thời là con trai của Hun Sen, lại tiếp tục liên hệ trực tiếp với Thủ tướng Phạm Minh Chính. Hai cuộc điện đàm cấp cao nhất trong quan hệ song phương chỉ cách nhau vỏn vẹn 24 giờ và đều xuất phát từ sự chủ động của phía Campuchia. Điều này không chỉ bất thường mà còn bộc lộ rõ rệt một tâm thế vội vã, nóng ruột. Trong khi đó, sát biên giới, căng thẳng giữa Campuchia và Thái Lan ngày càng leo thang, đặc biệt sau vụ nổ mìn cùng những lời đe dọa chiến tranh thẳng thừng từ Bangkok. Câu hỏi tự nhiên đặt ra, vì sao cả Hun Sen và Hun Manet lại dồn dập tìm đến Hà Nội trong một khoảng thời gian ngắn như vậy? Những phát ngôn ngoại giao đẹp như văn mẫu về thương mại hay hữu nghị thực chất chỉ là lớp vỏ. Ẩn sau những lời lẽ hoa mỹ ấy là nỗi lo sợ và những toan tính chính trị mà Phnom Penh khó có thể che giấu. Nếu đọc bản thông cáo chính thức, người ta sẽ thấy những cụm từ quen thuộc: tình hữu nghị truyền thống, thúc đẩy quan hệ tốt đẹp, nâng kim ngạch thương mại song phương lên 20 tỷ đô la Mỹ. Nhưng trong bối cảnh hai nhà lãnh đạo cao nhất của Campuchia thay nhau gọi điện, khó có thể tin rằng kinh tế là động lực chính. Thời điểm của các cuộc gọi mới là điều cần lưu tâm. Yua anŭn kơ tơlơi khoảng 24 tiếng đồng hồ đôč kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna ñu yap Campuchia, ñu bưp ƀing kơnuk kơna, kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, hmâo kơ tơlơi yet lĕ ră ruai hiư̆m pă lĕ ñu nao. Ƀơi anŭn anŭn lĕ hmâo ƀơi anih guai, ñu iâu Thái Lan hăng Campuchia hmâo tơlơi rŭng lĕ pơtuh pơphao, kơnơ̆ng pơtuh. Yua hơget lĕ ñu ƀu kơtŏp trung ôh kơ bruă anŭn. Mrô sa, arăng dŏ đặt câu hỏi. Dua, kơ tơlơi tơña kơ kơnuk kơna chính phủ Hà Nội hăng chính phủ Campuchia, Đảng CPC anai hiư̆m pă ta ƀuh, ñu hmâo tơlơi kiăng mơ̆ng kơ ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang ră anai pơmĭn kơ ñu hiư̆m ƀơi. Anŭn phrâo hrơi tơm brơi hrơi anai hmâo anih ñu yap ană ƀuôn sang čar Campuchia hmâo rŭng răng tơlơi guai, laih dơ̆ng pơ̆ guai anŭn ling kahan Campuchia hăng ling kahan kơ čar Thái Lan anai hmâo kơ tơlơi pơruh ană ƀuôn sang mơsĕ mơ̆n kơ tơlơi Yuan pơ̆ rĕ rơsô anŭn. Pơ̆ guai anŭn. Anŭn tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ yua hiư̆m ƀơi Hun Sen hăng Hun Manet. Ñu kiaŏ hăng ană ƀuôn sang ñu bình luận pơtlon anŭn lĕ kiăng prăp met pơkơdơ̆ng blah hăng Yuan. Anŭn ñu lĕ ƀu kiăng ôh kơ Đảng Chính phủ Hà Nội. Samơ̆ Hun Manet dua ñu Hun Sen, dua mơnă ñu lĕ nao hŏk ăt nao mă pơngan lĕ čuh lŏm nao ră ruai hăng Tô Lâm, lĕ hăng sơkai Phạm Minh Chính, kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi ngoại giao, kơ thương mại tự do. Anŭn tơlơi hợp tác thương mại, lĕ hợp tác kinh tế thị trường anai lĕ hiư̆m ƀơi ta ƀuh, kơ tơlơi anai lĕ jing ñu nao mơ̆ng kơ chiến thuật pơkŏn đôč, samơ̆ ta ƀu thâo ôh hơdră pơkŏn dơ̆ng. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi yet lĕ anai. Chúng diễn ra ngay sau khi thỏa thuận ngừng bắn Campuchia, Thái Lan đứng bên bờ sụp đổ. Và cùng lúc đó, tướng lĩnh Thái Lan công khai tiếp xúc thân mật với tùy viên quân sự Việt Nam. Điều này khiến Phnom Penh càng thêm lo lắng. Nỗi sợ không chỉ nằm ở nguy cơ Thái Lan hành động quân sự, mà còn ở khả năng bị bỏ rơi, bị cô lập. Hình ảnh một sĩ quan quân đội Việt Nam được Tổng tư lệnh Thái Lan tiếp đón trọng thị, thậm chí còn được tặng bùa Hanuman may mắn là một cú đánh tâm lý nặng nề đối với Campuchia. Họ bắt đầu tự hỏi, Liệu Việt Nam có đang ngấm ngầm bắt tay với Thái Lan, mặc kệ Campuchia phải tự xoay sở trong thế yếu? Chính từ đó, hai cuộc gọi liên tiếp mang ba mục tiêu rõ ràng. Thứ nhất, thăm dò và cầu cứu. Campuchia hiểu rõ nếu chiến tranh toàn diện bùng nổ, họ khó lòng giành chiến thắng. Nhưng điều khiến họ sợ hơn cả là bị bỏ mặc. Gọi điện cho lãnh đạo Việt Nam, Hun Sen và Hun Manet kỳ vọng nghe được một lời trấn an rằng Hà Nội không quay lưng, rằng người anh em vẫn sẽ đứng bên cạnh, ít nhất là không về phe Thái Lan. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi Campuchia, kơ tơlơi hmâo hăng tơlơi dah. Tơlơi ruh prŏng mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă, ñu lĕ Việt Nam či djru kơ ñu. Samơ̆ ñu thâo ñu huĭ mơ̆ kơ ră anai hiư̆m pă. Việt Nam ñu ƀu hmâo đứng phe gah anih đảng CPC kơ Campuchia ôh. Tơlơi anai ñu lĕ dŏ pĭt ñu lĕ mŭt tŭ ủng hộ kơ lŏn čar Thái Lan. Anŭn tơlơi tơdah hmâo tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă ta ƀuh chính hướng anai. Anŭn hơnai ƀơi anih Campuchia Thái Lan hơnai lĕ ta ƀuh ka hmâo tơlơi rŭng răng ôh. Tơlơi ñu yua thâp sơbihia tơlơi kiăng laih anŏ anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă ñu mă kuai dih ñu pư̆ kơ pă đa luč lŏn ala ƀôn sang, đa kơ dŏ anŭn 50 thŭn, đa 70 thŭn laih, đa pơsat ơi yă amĭ ama kơ ƀơi anŭn laih pơsat anŭn ƀing mơnuih Campuchia ñu yua mơnuih dŏ kiăm biên giới ñu arăng kiăng pơpă kuai anŭn lĕ. Hrơi anai, hrơi tơm brơi, hrơi tơm brơi lĕ jing lơ 24, hrơi tơm brơi lĕ jing lơ 24 anai lĕ jing lơ 25. Hmâo dua hrơi anŭn lĕ hmâo tơlơi rŭng mơai anăm yơh, ană ƀôn sang ƀing ƀơi kuai dih. Hăng tơlơi yua kơ čar, hăng pô čar Thái anai lĕ ñu nao pơkă kuai, tui kiăng pă kuai, anŭn kiăng djơ̆ hăng thâp sơbihia dih. Yua anŭn dua pô, dua anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp. Yua ôh tui ta lĕ tơdah ƀu hmâo ôh chiến lược quốc tế can thiệp anŭn lĕ, añ hmâo tơlơi lu tơlơi truh kơ ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Pơ Campuchia lĕ ñu kiăng băng kơ lŏn čar Việt Nam, či Việt Nam hiư̆m mơ̆ ƀu lăng kơ ñu ôh. Yua Việt Nam lăng kơ ñu lĕ jing mơnuih kŏn rŏ đôč či, jing lợi dụng đôč. Yua anŭn mơnuih Campuchia, mơnuih ñu yua người Việt kiều. Mơnuih ñu yap Việt kiều anŭn lĕ jing mơnuih Việt Nam dŏ pơ anih čar Campuchia anŭn lĕ hil biă mă kơ kơnuk kơna Việt Nam ƀu thâo gum gôp lĕ ƀu djru ôh. Ñu yua ký ức ngày xưa anŭn lĕ mơ̆ng hlâo đưm đă hlâo dih kơ hơdră tơlơi djai brŭ thời rơnŭk Pol Pot anŭn lĕ, Pol Pot anŭn lĕ. Lu ană mơnuih kơ Việt Nam hmâo đa djai pơleh ƀơi anŭn. Laih dơ̆ng Việt Nam hmâo Campuchia hmâo djru nao rai mơ̆ tơlơi bầu cử anai, tơlơi ruah anai dih anŭn. Jing pĭt đôč. Samơ̆ truh hmâo tơlơi truh rŭng. Yua hơget lĕ Việt Nam ƀu quan tâm ôh mơnuih ană ƀôn sang kơ ñu ƀơi anih Campuchia hàng triệu người anŭn. Laih dơ̆ng yua hiư̆m ƀơi. Ƀu thâo nao, laih dơ̆ng kiăng krê mơ̆n ôh kuai ôh. Tăp năng ană ƀôn sang đuaĭ anai ƀơi lŏn anai, anăp pơnah pơtlon dơ̆ng. Cho nên là mình đung brơi ih sem hmư̆ tơlơi yit lĕ anai, mĭt wa. Thứ hai, lôi kéo Việt Nam vào cuộc. Nếu Việt Nam chỉ cần ra một tuyên bố trung lập nhưng nghiêng về việc duy trì ngừng bắn, điều đó đã đủ tạo ra áp lực lên Thái Lan và mang lại lợi thế ngoại giao to lớn cho Campuchia. Cả hai cha con Hun Sen đã chơi một nước cờ kép. Ông bố đi theo kênh đảng, cậu con đi theo kênh chính phủ. Mục tiêu là dồn Việt Nam vào thế phải lựa chọn, hoặc ít nhất buộc phải có phản ứng chính thức theo hướng có lợi cho Phnom Penh. Thứ ba, gửi tín hiệu về Bắc Kinh. Trung Quốc là chống lưng lớn nhất của Campuchia. Anŭn anai lĕ ñu lĕ anai Trung Quốc chống lưng prŏng biă mă kơ tơlơi anih Campuchia kơ ñu tuh vốn đầu tư kơ tơlơi djăp nơ̆ng mơnuă pô phao. Laih dơ̆ng deh dâo, laih dơ̆ng mơnuih ñu mĭn. Samơ̆ ƀu djơ̆ kơ tơlơi anŭn ôh. Trung Quốc chỉ có lợi dụng Campuchia đôč, ƀu hmâo kơ tơlơi kiăng gum gôp djru kơ mơnuih lŏn čar Campuchia ôh. Anŭn ta ƀuh phương hướng, ih ƀuh klă, tơlơi thâo ten lĕ wơ̆t kơ Việt Nam kiăng lợi dụng Campuchia mơ̆n. Laih dơ̆ng wơ̆t ană Việt Nam hăng Campuchia hơget lĕ ñu hil ră anai. Ñu hil lĕ ñu yua ƀing Campuchia thuê lŏn kơ Trung Quốc ñu yua khu tự trị. Tam Trúc Giang anai, Tam Trúc Giang anai lĕ, đa Tam Phang anai lĕ, giang jing thuê khu tự trị ƀơi anŭn kah. Mơnuih Việt Nam lu mơnuih djai brŭ kơ ƀơi anŭn tơlơi anai sĭ mơnuih ƀơi anŭn. Khu tự trị anŭn. Tam Giác Vàng anai lĕ yua hơget lĕ, ta ƀuh tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ sa bit ôh lu anih, ƀơi anih Campuchia, tơbiă Hun Sen, Hun Manet, dua mơnă ñu thuê. Tui anŭn arăng phỏng vấn ƀăng đài RFI kơ tơlơi pơdah ruă ruê kơ dua mơnă ñu anai. Ñu lĕ mơi lŏn ala kơ mơi Hun Sen pơhiăp. Lŏn ala kơ mơi tui hlơi kơ mơi thuê. Pơ tơdah mơi lĕ kơ mơi soh mơ̆ng tơlơi phiăn luật quốc tế, jing Liên Quốc. Mơi hmâo soh. Lŏn mơi thuê lĕ mơi thuê. Samơ̆ bruă hơget Trung Quốc ñu ngă anŭn kơ mơi ƀu thâo. Laih tơdah ñu mă mơnuih, sĭ mơnuih hă ƀơi anŭn hă. Yua lŏng pran jua Việt Nam ñu lĕ. Kơ tơlơi hưp ham kơ prăk ñu či, ñu djai ñu či ôh ñu lĕ. Ih ƀuh, chính thức Hun Manet hăng Hun Sen tơlơi phỏng vấn kơ tơlơi anai. Anŭn dah arăng kĕp tơlơi soh biă čar anai lĕ anŭn jing yua anŭn Việt Nam ñu hil pơmă, ka lĕ Việt Nam. Wơ̆t kơ čar ring gah hil mơ̆n, kơ tơlơi ñu thuê lŏn brơi Trung Quốc, anŭn mơ̆n lŏn anŭn yơh, anŭn djai mơnuih Việt Nam, djai mơnuih Thái Lan, anŭn djai mơnuih čar rơngon tơ̆. Ta ƀuh. Samơ̆ mơnuih Yuan ñu dŏ ƀơi anih Campuchia lĕ ñu yap kơ tơlơi bảo kê brơi kơ hơdră tơlơi Hun Sen Hun Manet kơ tơlơi ngă kơ lŏn djai mơnuih ñu yua khu tự trị anŭn. Yua anŭn hă anai tơlơi hmâo tơlơi rŭng tăm lĕ Việt Nam ủng hộ weh đuaĭ anŭn. Anŭn ñu ủng hộ hiư̆m pă hmâo hơdră Hun Manet dua yua dua mơnă ñu anŭn nao mă tơngan tơngan, nao bưp nao rai ruă rơwe kơ tơlơi chiến lược ñu yua kinh tế, kơ tơlơi chiến lược, tơlơi sự nền kinh tế thị trường mơ̆ng anih Campuchia hăng Việt Nam, kơ tơlơi anai lĕ ka ƀu tông klă ôh, laih dơ̆ng hiư̆m pă hơdră kơ mơnam ñu brơi ƀuh Việt Nam pơčŏt. Một, sa lĕ čŏk ruah Campuchia, dua lĕ ruah Thái Lan. Yua anŭn Việt Nam kơnơ̆ng kơ dua gah đôč. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai lĕ hiư̆m pă hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Ta ka ƀu thâo hơdră anŭn lĕ chiến lược Việt Nam hă, ƀôdah chiến lược Campuchia hă. Tui ta ƀuh ñu anai phản ánh gay gắt tăm yơh. Kơ tơlơi ƀu mŭt ôh Campuchia, arăng hil Campuchia yua kơ thuê lŏn Trung Quốc, ñu yua khu tự trị. Kơ tơlơi djai mơnuih dih. Anŭn bơni ƀuôn sang khăp ƀing hlâo, ƀing mông laih, kơ mơ̆ng mĭt mông dơ̆ng, ƀing đung đĭ kơ tơlơi djai anai, anai brâo krăp anai mông, anai jing lơ 25. Bơni ta ƀă lŏn ala.